Akafaliana lalandava tompoko lahy sy tovovavy no ifampiarabako aminao am'izao arivariva ny zoma izao. Karakory jiaby tsika trano any, karakory ianao pasteur, karakory ny fahasalamagna. Mbola tsara zokodadi, salama zokodadi, salama tsika zay tokantrano isam-pianakaviagna, mbola tsara aby. Akindragnahary meva mahazo ny meva. Meva ny tsara hoetsy. Meva ny tsara hoetsy izy. Fa ino vaovao maresaka anao? Tsisy raha pasteur fa ikoragna raha sarotry tsika ny antianarana kay tia. Tia raha sa tia ino? Ino tiako aminazy ty fa izy napetaka andreo tao ro mamantsika taloha tagny asio tia anarana azy ato tia tia. Leran'olo am'izay mikorana manakay fitiavana, ino ma fitiavana ty, ino ma izy ty makarakory, izy ty mazaka mety samboery, sa mety bataille sa babe sa karakory sa bodroa. Maro olo gaga ndraiky fitiavana ty, maro gaga ndraiky fitiavana, ino tegna hoe raha miresaka fitiavana tsika karakory tena hoe fitiavana io izy io mety misy marina sa hoe tsika jiaby io tia tegna tsika jiaby sa karakory. Fahitany pasteur anazy. Ambebolinakay aloha fitiavana mira Andriamanitra. Andriamanitra dia fitiavana. Fa le fagnontaniagna miboaka fitiavana manakory? Ndragnahary fitiavana. Manakory zany fitiavana. Voalohany aloha andaotsika hagnano somanteny. Tia avana. Tanao zany? Zaka io si ny tia. Fi ny tiavana. Ary fi koa ny zavatra rehetra manodidina ny fitiavana. Fa le tena gravy amin'izy ty, sy ho aniza, ho anakay, ho anao sa ho antsika jiaby. Zay le tena gravy am'le hoe rehefa miten'Andriamanitra dia fitiavana. Kila olo samy mandray dikany hoe fitiavana. Kila olo samy mieritreritra hoe ny fitiavana. Ohatra fotsiny zao, ny babegna anao sa ny samboera, jiaby zany nataonao aby. Ny babenay anao, satria tianay. Ny votrovotroegna anao, satria tia. Ka maro zany dikany hoe le hoe fa hoe nirambesina ianao. Ka raha mivagnontany ianao, ino manakô mo fitiavagna ty? Jiaby zao indrindra am'ty kabaranao reo betebete, Saint-Valentin, Saint-Valentin. Tamin'ny andronay bako izy tsy mbola nisy izy fa tsy naresaka. Zao babako tany jiaby ty Saint-Valentin, Saint-Valentin. Kila olo vidy zaka ndraiky Saint-Valentin. Mbarako anao, fa karaha lombolombo ny Krismasy. Kila olo samy mitady morceau de l'amour. Kila olo samy ambony donia ty samy mitady anjaran'ny l'amour anazy. Ka l'amour manakory? Andro drame. Ka raha ohatra ka miteny amin'ny baibolinakay zio zany, ny fitiavagna dia mitady ny atsara le tiany. Ny fitiavagna dia tsara, ino zaka maiva am'le tiako. Ino zaka manandratra le tiako. Ino le zaka mahatsaratsara le tiako. Alohaka ny anakay. Zay izy amin'ny baibolinakay. Bakô le tegna gravy, io le ambarany fitiavagna mandrakizay ny tiavako anao. Io tsy fitiavagna nankia. Io tsy l'amour inky mabibo. Tiako anao, za tsy ahefa, za koa tsy mila. Eo fa fitiavagna mandrakizay ny tiavako anao, ary zay naharetako famindram-po taminao, ozy-ndragnahary. Ka aiza hoe zan'izay le fitiavagna hita. Ka tsy haiko le fitiavagna tianao koragna, io moa fitiavagna anao soma baskety igny. Allô dadie, dadinakay e. Fitiavagna koa igny zay, naresaka zay babako. Tsy lako tsy amborodo fa tsy tohizako ny tohiny. Tsy legny tsy lagnahazo, tsy tohizako ny tohiny. Le mahay azy mahay, le tsy mahay mbo mianatra koa. Kabary mandalo aby jiaby zany. Zany kabary mandalo amin'ny fiainana. Ka amin'ny andron'izao Saint-Valentin zao, samy mandinika aby ino le tegna fitiavagna mariny ianao. Fa za aloha za mila tiagna. Tiako za mba tian'olo. Fa izy ndraiky mariny foana mbola podipodiko. Halan'olo tsy mahatian'olo tsy ahodiagny. Fa fiaignanao tsy maintsy ataonao.
rehefa mikorana amin'ny zanaka atsika zanaka manangy surtout tandre mama moatra fitiavana io na mbo avy may amin'io fa gaga koa tsaky lasa moatra koa fitiavana ty naka taraha ty matsiro nahary to fitiavana ka ny agnarany moatro ato mihitsy azonao zao karesinao karaha moatro fa io boka le drame tsy zanaka manangy fo tonga ambara moatro zanaka lailay koa reo koa fa nazy manangy ty andreo zay adinandreo zaka jiaby ata babandreo mamandreo fa tsy haindreo ata hany ho andreo ata siky efa tsisy iny fa zay nazony moatro andro raiky zany nandeha taxi borosy lany fagnay zareo zay zany jiaby taxi borosy nandeha tamin'izay amin'io radio paradisa moa ziny tsy haiko paradisa gasy paradisa gasy masiaka ny fitiavako asaka zako hoe jiaby nery fa nivitifo avy aveo za nambady ino raha hoe miantomboka amin'ny tsaiky kely izy hoe zany fito taogno reo mihera io jusque am'le zokinjoky iny 10 amby roapolo mbo misy raiky zay dinana pasera masinao mijery niteraka angovo mbola tsy reny koa zay mba le faso aminakay eny tsaiky malaky boka mampikony ary mihiranaan'io ka io zay zany mampikony tegna hoe motro zay mahatonga ny soratra masiny vola azafoazy ny fitiavagna alohan'ny fotoanao satria motro izy io ka motro rehefa azony motro baka mahamay tsy maintsy mitsangatsanga milefa rehefa may antegna tsy antegna koa tany petrahana zany zao tsaroako namanay raiky zay tamin'izay mbola lavitra Amborovio lony mandeha Amborovio any amin'ny aéroport amin'ny cité de Matary mandeha tongotra baka Mavotsy ino mandaly misobotsobotro mba mahita le tiany raiky zay ndraiky boka tao ngoma nitenena fanafody ngoma hainao tsaiky mabotry mifampivaza fanafody izo ndao na mangala boribory boko alokinao mpandivezy boko gianao rano nataony kitiny ka tena hitanao fa voa ary izy ndraiky raha zay mbola tsy azony malda mbola tsy hoe diso tamin'ny fitiavana ka vaky lekera mbola tsy nandalo fiainana ngoma kely ary mangekitry ny angoma ary zay mahatonga hoe le fitiavagna tsy soma tsy kila aloha misoratra masina amin'ny bebolonaka tadiaviny ny fitiavagna fa ino le fitiavagna mandrobaka sa fitiavagna mamelo io zany azanao baka amin-dragnahary na tsy baka amin-dragnahary olo tiako ty moa mandrobaka zao sa tsy mandrobaka zao mampiakatra zao sa karaha raiky zany hoe masonao fonga manenty zao efa angovo akory zaranaoko am'izay manakory tianira io ka ia masonao azo manenty anao sa masonao manenty masina ireo fampijery zay zany le fandehany aminazy io ka zay zany fantaranao baka amin-dragnahary ty sa tsy baka an-dragnahary raha baka amin-dragnahary izy mampirisky anao mampitsanina anao mampahery anao raha boka am'le raiky tsy etognonigny vo maiky anao rerato vo maiky anao zany mandeha dépense raiky ty manjary manangona anao raha tsandraky antegna manangona vola manangona harea manjary tafanagna raiky ty mandany ka io zany amin'ny fotoagna zao zavatra jiaby olo jiaby samy mitady fitiavana miaigna agnatin'ny vanim-potoagna sarotro de sarotro atsika indrindra ho an'ny tanora satria le endriky ny fitiavagna amin'izao maro ary zay manenty anao télévision manenty anao radio manenty anao zao zaka jiaby samy miteny fitiavana ka anjara antegna mifidy fitiavagna manakory ilaintegna marisy lahatra antegna fa sarotra io tsy ho an'ny zanaka manangy foana fa zanaka lailay jusque fa nananao jiaby sagnatria koragna vidiny fitiavana ito fianaranazy tsy konteny parizy manaraka tamin'ny herinandro lasa iny sy ny telefoninakay tsy hitandreo zanakandreo koa fa regnindreo farany agny an-dafy agny ya nagnaraka mamasosy tsy te-pody aty izy zaka karaha zay
Saka misy avy zany zanaka lehilahy zany. Zanaka lehilahy koa zany tsy te hianatra koa izy. Satria mahita source de revenu hafa. Ka io zany na lehilahy na manangy zao, sindrany koa mitaiza manangy zao mbola moramora tsy ataoko mitaiza zanaka lehilahy. Sarotra. Reo koa fa nahazo ny fitiavandreo zay, anareo boka tsy micomprendre zahay. Ary anareo zany mba micomprendre zahay. Zay tiako zany mba tiana mba anareo mba micomprendre zahay koa. Anareo boka raha sandraky nandalo teo. Eka lety nandalo teo fa tsy mitovy fomba fandalovantsika azy. Boka le diso nataonay mihitsy tsy tianay apodinareo koa. Ewa, mba mbalaoka zay manao diso. Zao mba samy hafa azy. Tamin'ny andronay zay diso betsaka encadrement. Pasteur zany masaky miteny anao direct. Mon père masaky miteny anao direct. Raha mandeny amin'ny tanàna manodidina afaka miteny anao direct. Mpampianatra miteny direct. Izy io nga misy olo miteny anao diso. Efa tegna mandraiky amin'ny tevagna agny. Kory zay fôzin'olo. Le encadrement mihitsy tsy misy. Tamin'ny andronay manao faute zany ianao, mbola moramora mitsangana, betibety ianao rehefa manao faute. Sarosarotra tsangana. Sarotra. Raha diso tournant anao, bako mbo hipody ndraiky amin'ny tournant mahitsy. Grave. Afaka mitia vetsika. Zaho dadi ve afaka mitia anao. Anao pasteur kive afaka mitia zaho. Zaho ve afaka mitia marigny vadiko atranao sa zay izy je t'aime chérie vandy reriky toy izy jiaby ao. Tsy vandy. Fa io zany anao vatandreo mahay asa. Zay zany raha amin'ny baibolinakay tsy misy olo afaka mamatra ny fitiavana satria mbola tsisy thermomètre ny fitiavana mafana izy teo sa manitsy. Mbola tsy misy balançoire balance ny fitiavana sur kilo na wala sur litre. Fa anao ny mahay. Fa ny ahafantarany fitiavana amin'ny atao. Agnatin'ny atao amin'ny teny. Ka teny sy ny atao ndo haizana azy. Fa ohatra anao tiako anao kanefa le ataonao hafa. Ka ny haizantegna olo tiantegna zany izy mbo araiky zany mambelombelo mampiakatra moralinao. Mamalavalanao, masaky mivolagna anao amin'ny fomba mety tsy azoazonao kanefa atonganao tsy handrobaka anao. Le fitiavagna tsy zavatra mora. Le fitiavagna za koa miteny zany za tsy tiany fa miteny hoe teneny foana izy za tsy tiany. Mivoitany foana ny marina. Moa ve ozy le namako raiky zay. Izy olo tia zao izy. Ka afaka misedra ny fankahalako azy satria izy miteny anakay. Zay zany ahaizanao olo ty tia zao. Sa misedra ny fankahalanao azy. Sa misedra ny tezeranao. Sa misedra am'izay verinao izy igny mba fanafao aminakay karaty. Fa miteny amin'ny fotsotra. Ka le teny koa zany ahitanao hoe ty tsy tia. Fa le olo miteny amintegna toujours mety zaka jiaby ataontegna. Mety regny tsy de tiantegna loatra. Takan'izay koa. Io zany ka hoe afaka mitia, afaka mitia ny olo. Fa ny tegna grave eny tsy hoe mitia fa tiana. Ino ndio tena grave magneky hoe za tiana. Io ndio grave. Satria le fomba itiavan'olo anao mety amin'ny itiavanao azy. Andro tena grave. Akory ianarako tian'olo. Akory ianarako hagneky fitiavan'olo zao. Indraiky fitiavan'olo anao izy mamangy anao mamoa anao izy minuit. Tonga amin'ny tranonao izy 1 heure anao magnano la sieste igny. Zay zany zavatra ianarana aby. Izy nandeha boka lavitra avy aminao. Ndraiky anao fa reraka tsy te resaka tonga eo izy. N'izy mikaiky anao. Manakory anao karaha zao, manakory karaha zao. Le tiavana sarotra no mitia. Raha tena fitiavana marina. Fa ndraiky le mandrobodoboka iny kabary hafa koa. Iny kabary hafa iny. Zay le fandihany. Fa kanefa raha am'le baibolinakay eto tsika olombelo sarotra amintsika ny mitia. Zay mahatonga antsika mangataka hery. Mienza le
tsy hoe rery mampirany taloha hoe raha ny heokorery dia kivy andalana ho izy ampio ambanina fitiavana Jesosy reraka drodraka isan'andro ty tapô akara zay le mbola tsy niteraka foana afaka mitena tiako zanako karaha zao ie mbola tsy reraka tamin'ny zanakany ie mbola tsy natsara drodraka fa zay le fitiavana zany atanao fa drodraka tareraka ohatro anao miavansy anao tsy ety milasy tsarky ny teny za tsy mila anareo manginy fogna ny tegna nareo miala eo kely olo zay fa olobe kandrono mitety pont kely olo samy soferany la vina azy eka anao soferany fa pont andiananao mbola zay foana babako e ary efa nandalovana izy ka anao kaza manzay fa anao mandriky areo eo zany etanao ny fitiavana ny raha ho aza zao mahita raha eto Majunga eto Madagasikara le fitiavana ray aman-dreny zanaka mety tsy hainy zanaka loatra mandray azy fa le sacrifice ataona ray aman-dreny za mahita vola alohan'ny la famille zany iantoana fampianarana fanabeazana mba hita hoe fiainana mitovitovy amin'ny zanak'olo jiaby ary tsy hitovy amin'le fiainandreo ray aman-dreny za zoko dady miaiky amin'ny fitiavany gasy zanany za miaiky mba manao enquête manao recherche ihany za mijery le budget familialy lany amin'ny fanabeazana zanaka sakafony zanaka l'Amérique zany hainao zoko dady nalany fagnahy tao tany karaha zanaka atsika efa 16 ans plus reo manofa hofantrano amitsika normal zany tsy raha mandreny jiaby manao zany fa zaka normal zanakanao an-tranonao manao sakelikely manao bricole memoniny tranonao anatin'ny tranonao io raiky zany boka io tsy vitan'zany zanakanao mianatra amin'ny université zanaka atsika jiaby mianatra amin'ny université io prêt rondro manefa anazy boko raha mandreny manome zany exceptionnel karaha zany prêt normal zany amindreo any amitsika eto za tsy mbola nariny zany zanaka tegna fa miasa fa miteraka mipetraka an-tragnotegna mbo ino koa baba ndraiky mamany manome raha mbola manome mbola mikarakara zanakany aveo ro mipetraka ao tsy mandeha hoafatrano tampoka mandoa kely participation jirama ino zaka karaha zay zay zao sana raiky qualité matanjaka be amin'ny kolotsaina riba malagasy le fitiavan-janaka ary za miteny mivolagna zegny olo jiaby manana zanaka anazy mahay mangotsoko ato atiny aferonazy mihitsy no aboakany azony mamelogny zanaka io tsy manome un calcul ty calcul ery eka misy any exception tsy mandrara anaka akory matao tsy kosodin'olo babako fa ny amin'ny ankapobeny za mahita zay zao fitiavana tsy fitiavana miteny ray aman-dreny malagasy tsy mety azanaka manao zanako tiako my love oh l'Italie tampoka boko aloha manao mandoa fatrano tampoka boko aloha manotrosa aminakay ianao nintsika matetika le fitiavana amin'ny atao anao tsaraky ny teny zokeke anao tiako ino ataoko nzay fa aterinao zao rehefa reraderaka Land Rover saretinakay io mandeha amin'ny garage any zaho aterinao amin'ny tany andianako zay zaho ndesinao ndraikindraiky amre zay nintsika le fitiavana nandraiky mitely manakory anao agny agnaty ala agny zo manakory anao salama ia zay jiaby ia taminareo tsy nanao zany na mandeha karaha ty mahita hoe hainareo zao midiaka rano viva vanganareo viva vanganareo rano visy
apetrakanao votonga zao dafa miteny apetrakanao ireny le mitsika le fitiavana am'le zavatra kely madindinika ilain'le olo indro atao zay zany le fandina misy mpaminany hoe misy olo anatin'ny baiboly eo tena haitsika ny hoe raiky ty tena jao amy resaka fitiavana ha Osea io giravy Osea mpaminany de akavadinazy Gomera he io zoko dadi Gomera io jusque Gomera nagnano makotipa jusque Gomera nandeha tany navidin'olo ndevo satria agnaninazy iny fa tsy hitany koa mbola nivi angalainy ndraiky izy nety nivangana anazy nalainy satria tiany anakay Gomera sy Osea endrika Ndragnahary ndrakatsika io talindon-Ndragnahary magnambara le fitiavana na ilika barataony Gomera ty tena mamparizy magnaraka azy hantsainy tsarainy fogna avadiny io gravy ary ny tena gravy aminazy io maro boko zaka hita itsofotsofoagna amity raha rano pastera ty tension Ndragnahary tompoko voreroe telitelo hitako zay nazo vocation ny Osea ndraka Gomera vadiny pastera iny mifonta mantreky aty mantreky ary mantreky ary iny foana lelainy babako manaraka zaka misy zany ary anareo za miteny zany mahay telo zanaka manangy io tsisy niny leilay io ary samy hafa hainy zany narambesiny aby bénéfice-naka io zoko laho izy zanaka miboata nambaranao misy mitarika zanaka zanaka ka zay zany misy ao io mbavakio kely Osea mpaminany ndraka Gomera najery anareo amy Google io nambarana Ndragnahary hoe le fitiavana mandraka zay nitiavako anao ka zay no paretako famindram-po aminao le famindram-po Ndragnahary le famindram-po sy le fitiavana tsy misaraka fonakay ty zany afindrako am'le tiako zay mako le famindram-po ka io zany fon-Ndragnahary igny afindrany am'tegna ny tegna ndraiky alainy koa zay le tena fitiavana tsy hoe ninazy alaiko ny anakandro afindrako ka io gravy tsisy fotsiny anao zao lasany foanao zay naovany azy lalaoviny agny potipotseriny agny sambosamboriny agny ataony karaha ty tanisa andro gravy aminazy zay le magravy am'le baiboly fa zay nefa le fiainantsika miany atsika manaraka azy amaretsika tsy manaraka azy fa Ndragnahary toujours tia zay tokony tonga anao andro anao tia io anao koa tokony anao pastera anao izy dadiny fa zokinao sasanareo ndro nanjary pastera anakay io zay le fandihany lasa fotoaka antsika pastera fa maraparagna anazy tsika feny le koragna atsika jiaby to eny fampaherezagna ndraiky koragna tsipitsika amin'ny androny Saint-Valentin niany ty boka andronazy niany ty androny Saint-Valentin basy zao ny anakay tsara ny mitia ary tsara ny fitiavana vakio tonikeran'ny Solomona zo mampalahelo zy Madagasikara tsy de vakintsika loatra vakio tonikeran'ny Solomona ary nareo tovolahy ndraika tovavy rehefa mamaky azy io adikao am'le tena haizanareo azy masiro baiboly hitanao tsara mihitsy izy ao le tenanareo za tsy vakiko eto fa sao tsy mitovy misy malahelo ny sasany fa vakio tongany tonikeran'ny Solomona cantique de cantique ozy ro miteny français bako adikao amy teninareo raiky fa ny haizana hoe olo ty tianakay mitady zaka mahatsara anao ka fantaro iny mahatsara anao fantaro de an'izao iny zaka mameva anakay iny lalagna maeva andianako boko ia manampy anaka amity zay olo manampy anao amy lalana maeva mahatafita anao mahavelogna anao iny ndro namanao tianao fa zay tsy miditra amin'iny
iny bakary tia fa tia magnapoitsika fa tsy tia hagnome, tia hamono fa tsy tia havelo. Fahatelon'izy io zany sahia mitia, vaninandro tsy asakiagna mitia, sahia mitia. Ary say mivolagna amin'olo tianareo tiako anao, na babanao ina nininao ina inona inona ino. Ndraikindraiky koa fa hitako hoe reradraraka dadizy, manakôry anao zandriko tiako, zany tsisy mahadiso zegny. Manakôry anao babako tiako, manakôry anao zandriko tiako, manakôry anao zoko tiako, dadiko sahia mitia. Ary dika mitia zany vonona hitady le tsara le olona. Ka inona zay reny fonao? Tanteraha. Haoko tanteraka aminao araka zay reny fonao, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Sahia mitia, sahia miaina, ary sahia matoky an'Andriamanitra. Aminakay tsisy Andriamanitra afa-tsy le baban'i Jesosy Kristy ary ny fagnahy masina mpianatra zany. Zay nakazo tady e. Soratsika anao paster amizay afatra fohifohy ny fanazavana fohifohy zay noko fa tsika jiaby tatokantrano tany koa nahazo tsirony zaka nambarany teo iny. Amin'ny herin'ny ankia zaka hafa koa resatsika. Misaotra indrindra paster. Misaotra tsika jiaby tena.